Sadag. Napalabas, nakigtot ni Laika, idi nasitgan ni Albert, ket naibatan na tinginginan a Florera, iso anabung daytoy. Nangeg ni Doña Caridad tinapasamak, iso ang makaungunget daytoy nga imasidag kada Laika ken Albert. Kabilen kuman ti Doña ti Balasang, ngem ingkalilis ni Albert ti babae. Iti sabali a bangir, nagatangan da Don Amado ken Don Fausto ti resort, ket plinano dan anaimbag, noan niya ti rumbeng nga aramiden da, tapno mapasaya at da tinasao adiso. Kabayatan na, inasitgan ni Misty ni Albert nga adda iti kantin. Bueno gagayam, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Sadag. Hi, Albert. Si Kagaya. Tiloko. Kinita na klaang sana inituloy man ang tinagbasa. Iyag mo man dayta. Pangasim, Misty. Isublim kanyak dito libro apas basahin. No kaya't mo na unos ta. Anya ka diti parikot mo. Apay adinak ikaskaso. Pangasim ko nakmet. Isublim kanyak di basbasahin. No. Agsarita ta ita itinalapat, Albert. Di na ko mapagpungtutan. Give me back my book. Kinunak mo. Yag mo dayta ko nakmet. Mabaling ka. Adal ko matiin to na rin. Saan kat ano ang nyala dita? Pinanawan na ko na. Dagiti adda dito kantin. Kitaan da ko na. Uray na saan kami anagapakin ni Albert. Kasla mo kunuan niya ti agtartaray iti panunot dagiti adda ditoy. Naawatam ka di amin nga imbagakan ka, Laika. Uwan, senyora. Nalawag. Diyak kayat nga adamanin palpak nga aramidam. Ha? Senyora. Pinalabas ko ti panakabuong mo iti Florera. Ngam no adda aramidam adyak kayat. Agalwad ka kanyak. Nalawag ka di kan kadayta. Uwan, senyora. Kartingam ti agtrabaho. Diyak kayat tinaginan. Talaga na uyong ni senyora. Tinasayaat. Rugya kong tagdalos dito'y library. Amangan no makaungot kanyak ni senyora Caridad. Dito'y apaset ti pakaitakdaran ti bar and restaurant dito'y resort. Amom panyero. Masiro kunti kaya't mo mapasama. Nung mabalbalin, di mo kaya't nga damay kat kadagiti kayo dito'y resort. Talaga, kumpadre. Dagiti ngamin kayo ti mangipaay ti presko nga angin nga agtao di tao. Nung maikat dagiti kayo, napudot lakit di ti puloy ti angin. Ket ti presko nga angin ti sigurado asublia-sublian dagiti kliyente. Husto ka, kumpadre. Dahitan to ti pakay dumaan to resort tayo, kadagiti daduma resort. Nakita mo dagiti resort dito di nagpasyarta. Napudot, tadanda ni awan ti kayo. Idinto ta dito'y nagatang ta. Ado ti puon ti kayo. Talaga nalaing ka, panyero. Bilibakan ka. Ita na iesplikar kon ti amin. Kasarita tan ti kontraktor. Tapno marugya na dagos ti renovation dito'y resort. Panagkunakit awan mo ti dakas iti inaramid na. Adday ta ka manan. Isakit mo manan ni Albert. Gaputag gayam kayo. Kanayon nga iso ti isakit mo. Saan, Misty? Ipalpalawag ko laang kin kati amin. No inasigam ko malaang akinasarita. Ang mga no saan ang napasamak ti kasjay.
Sa bagay, adamot basol ko. Oh, makita? Naimbag ta na amiris mo. Am-ammom ni Albert, Misty. Di na kaya tikas jay. Ita, ammomon ti rumbang nga at tanam. Kat, tapnasaanan adumakil da ito eh. Agkidawak iti pamakawan kini Albert. Ngam, kasapulak ti tulong mo. Awan ti parikot iti dayta, Misty. Uray anya akita ti tulong. Ipaay ko kin ka. Amado, apay adi ka agawid. Na-deliver nga ng dagiti materialis dito resort. Kaya't ko abantayan dagiti umuna nga aldaw ti panagtrabaho dagiti kontraktor. Kasta kati, Negosyo da ito ay karidad. Iso pang asim. Saan ka ko mga agatap? Amado, awan pa'y laing bagbagak ngam ikalkalin tegamon ti bagim? Ah, Ipalagip ko laang, Amado. Saan kuman ang mauli? karidad pang asim. Agtalag ka kumamat kanya. Ala, wanan. Kat sapay la kuma, tadi mon dadaulan ti panagtalag ko. Nalpas mo ka din? Wan, nana si Mang. Sapay la ko mata magustuhan ni Senyora ti panangurnos ko iti library dito'y balayda. Nan, umay ka man tain takitaan ti dinalusam. Kayat ko ang makita, taamok no kasano ti ornos akayat ni Senyora. Ah, sige, umay kayo. Oh, aday ta, nana si Mang. Talaga analaing ka, Laika. Nasinop ka. Ammom ti araramidam. Agyaman na, nana si Mang. Awanan ti makunak pay, Laika. Masiguradok, kas kanyak, awan meten ti maibagan ni Senyora iti trabahom. Ada ka di pa kayo naigan ni Miss Titi dahito akit kidawom kanya. Dan, Albert, kaya't ko maamuan tipod no. kayat na laing tagkid daw iti pamakawankin ka. Ni Miss T? Aramidon na dayta? Kasta siyak mamati dan. Amamok ni Miss T? Albert, agtalag ka kumakanyak. Impaamiris ko kinkwana, asaan arumbang ti inaramid na kin ka. Asaan ka kumaanak ka ungit kinkwana, no di na inaramid ti kasjay. Dan, Pangasim, Brad. One time lang da ito eh. Patgam kumamit ng tikid daw ko kin ka. ala, wenen. Umanugot akon, Dan. Ammo Amado. Pasimudag dayjay nga inaramid ni karidad. Anya ti kayat masawan, kumpadre. Kaya tasawon dayjay. Aging kaita. Saan pa'y lang nga nakalipat ni karidad? Amangan mat no, adda dagiti gundaway amariknana. Pausto, pangasim. Amamuna. Amum ti pudno. Sika ti makapanagnak nga awanin ti limlimad ko iti asawak. Kumpadre, Iso apang nga asim. Santa ko man napagsaritaan pa iti may papan iti dayta. Agyaman na, tapinatgam tikid daw ko kanidan, Albert. Amamunat, Miss T. Saan ko nga ugali di mang pabayin iti tao? Naawan mo tuom no arson. Albert, Jack na gusto ti inaramid mo. Dahil ti makagapo. that's why I initiated this through the effort of Dan. I would like to ask an apology. Miss T. Pakawanan nak, Albert. Saanan ang maulit? I swear. Alan. Lipatan mo dahil dyan. Saan ta napagsaritaan pa eh. Sigurado ka ati mo tinulungan ni Laika anagdalos ditoy? Saan, Senyora? Amok kami na saan nyo akayat ti kasta.
Kabisado kayon. Kat jak to agaramid iti amok apagong tanyo, senyora. Nasaya at amom dayta. Senyora, sa anak mo't siguro ang makapagbayag ditoy. No jak pa'y lakabisado, dagiti saan nyo akayat. Sa bagay, marikrik na ka makapagbayag mat ditoy ni Laika. Basta makaanos lakit di, kan din aramidan dagiti jak magustuhan. Kanayon abilinag, senyora. Masyanak mat ngamin kankwana. Nang runa, kat ubing pa'y unay ititawan na adisi sais. Sapay la kumata saan ang maamuan dagiti masatnan, a minor de edad ni Laika. Tano mapasamag dayta, da kami at timulong laeng. Sigurado ada kami pa'y timasalit. Sigurado ka akong tintokan iti kasjay, Misty? Di matsikan a mismo tinagkuna. Jak aramidan ti saan akayat ni Albert. Tapno saan a masuron kanya. O, di rumbang laang a makontentuak iti nagbanagan ti saritaan mi. Nasaya dayta, Misty. Ngam amok, daytan ti pangrugyan ti panagsubli ti sigot a kinasingedyo ken ni Albert. Nagsayaatan mo kasta? Patyan nak ngamin God, mamati akmat. Iso adi ka madanagan, Dan. Apay ka nasan nga gawid, mama? Madamang amin ang renovation tinagatanda resort kan ni Fausto. Iso ti personal amang supervise iti dayjay a project. Mama, Inyawag ko kan ka, tapno mamwama. Kan tapno di ka agpaladaw nga agawid. Tamo mo na saan ang makaawid ni Papa. di kayo danag, mama. Apama na malpas ti mauda klase kitang aldaw. Agawid na kadagosen. Agyaman na ka, anak ko. O sige, bye. Bye, ma. Adda ka no naghatang da papakan Sir Fausto Resort. Amo nga ta ni Misty ti may papan iti dahi resort. Tinasayat, kasaritak ni Misty. Naimbaglakit din. Tanagkid dawon kanyak iti dispensa, gapo iti inaramid na. Saan nga parang asyak ti mangirwangan iti panaginurnos mi, gapo iti dahi ti asaludsudot ken kuana. Sa pulot ni Misty, amok ngawan pa'y klase na ita. Napatagsamot ti gagaram kanya. No ko nam asinapol na pay, Albert. At akayat ko asaludsudot gen ka. Anya dayta? May papan iti resort? Jay ginatang dapapa kan Tito Amado? Among ti may papan iti dahi resort. Naibagan kanyak ni Papa? Kinapod nun ni kano Tito Amado ti personal ang mga asikaso iti renovation niya. Imbagak nga rod kin ni Papa, adarasan da ko maapa-renovate, tapno makapanak mat ijay. Kastagaya. That would be great. Kaya't kumata dyan sinaragda negosyo. Really? When Misty, iti ka na nagundaway. Ada nagustuak as sinaragda ang negosyo. Isumot lagaya masan ang mailadawan ti kinaragsak mo, Misty. Agasem, tamis mo pa yun ani Albert masidagkin ka? And it's all because of you, Don. Ha? Apay asyak. Siyempre, si kangamin tinangi pamuspusan iti amin. No saan mo akinasarita ni Albert, amangan na saan kami pa'y nakapagsarita. Agpada kayo agayam ko, Misty. Jakmut kayat nga dati saan nyo apagkinkin na awatan. Jak kayat ti kasta. Isungarod nga giamanakan ka. Katap no makasubadak. Ops! No awisen nak iti kompormila dita. Saanan, Misty? Awan klasik no bigat. Iso nga da trabaho no rabi. Asapulak da ya trabaho. Tapno adalat ta pagswildwak a pangalak iti gastusa. Kasta ka di Wan, Misty, weekends lang arodan ti sarag ko iti daya trabaho. Iso asaan arumbang aglanganak.
No isuti ko nam. Ngam adala ta sorpresa ken ka. Kas pagsubad ko iti naaramidam para kada kami kin ni Albert. No kasta, senyora. Amken nyo nga amangan no sa bali man ng tipagawatan ni Senyorito Albert? Talaga kasta ti pagdandanagak si Mang. Senyora, saan apan nakibiyang? Ang mabalin kayo at tulungan nga agpalawag kan ni Senyorito. Maaramid mo? Adda dagiti gundaway adeng ganak ni Senyorito Albert. Senyora, iso apadasak akasarita. Ang mga no panunutan na binilin ka, si Mang. Day talaang. Urayak nga iso ti mangirwangan, senyora. No iso ti mangirugi, agpalawagak ken kwa na. Alaman nga rod si Mang. Ngam siguradwam laeng, asaan nga agparang akas laki na sarita ka. Nalawag ka di day ta? Matungpal, senyora. Ala, sapay la ko mga rod ta matulungan nak nga agpaiso, si Mang. Bilibak at talaga kin ni Tito Amado. Hands-on no may papan kadagita abanag. Dayta mo'ti kayat ko kan kuha na iha. Kan may sa. Saan na asar dengan ti trabaho, aging gaadi na masigurado apakairanudanan. Papa? Katamo kakastan tumot lang ni Albert. Makitkitak anatawid na ti kasta agalad ti amana. No, may papan siguro iti negosyo, Papa. Anya ti kayat mo asawan, iha. Ado ti makitkitak apag dumaan da kin ni Tito Amado. Ang mabalin ka di, Papa. Saan kumaan ni Albert ti pagsaritaan ta? Misty? Papa, adda ko makidawat kan ka. Anya tikidawan ni Misty Kenny Don Fausto. Gagayem, di uliwayan adenggan, tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag. Sadag. Napalabas, nabainan ni Misty, gapo iti imbaga ni Albert Kenkuana, bayat ti kaadada iti kantin ti universidad. Nupay kasta, inyaw awan ti balasang ti pannakapabain na, gaputa muna nga isumot lang tinagbidot. Inkagumaan met ni Dan nga impamuspusan ti amin, tapno makapagsarita da Misty ken Albert. Iswa na addaan ti gundaway ti balasang, tapno makapagkidaw iti pamakawan ken ni Albert. Iti sabali a bangir, sinubok ni Doña Caridad ti kabailan ni Laika iti trabaho, ket nakontento daytoy iti impakita ti balasang. Karabyan na, nagsarita met dagiti agama Adon Fausto ken Misty. Itagagayam, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Makitkitak anatawid ni Albert ti galad ti amana. No, may papan siguro iti negosyo, Papa. Anya ti kayat mo asawan, iha. Ado ti makitkitak apag dumaan da kin ni Tito Amado. Ang mabalin ka di, Papa. Saan kumaan ni Albert ti pagsaritaan ta? Misty. Papa, adda ko makidawakan ka. Anya day ta, iha. Ibagam lang. Amumat nga uray anya pa'y tikidawam. Si dada anak amang ipaaykan ka. Sabagay, amok day ta. May papanday to'y kinidan, Papa. Anya. Apay jay mamirmiraut agayam ni Albert. Kaya't ko nga ikam iti trabaho ni Dan. Jay trabaho ang maisamira na matlaang tiagadan. Anya.
Iha, amom ka din no niya ter aramidem. Apay at tulungam dayjay amamirmiraot. Papa, saan nga agnanayon daytoy? Nalakan tulaangan nga ikatan tayo. Numalpasan ti kasapulak ken kuana. Ha? But for the moment, I need to gain his trust. Kaya't kung agtalak iti husto kanyak nidan. Tapno di naktumapagkadkadan, kadag iti paaramid ko ken kuana. Nagmayat teriknak nga da dito'y igid ti baybay. Ado dagiti may palagip kanya. Sumantak tinapalabas. May palagip day di kalman ajak tupulos malipatan. Napnuan itiragsak. Ngem isumet tinangipaay iti pait iti kinataok. Kumusta nga tanday di? Oh, saan? Saan na narumbang alagi pagdayjay? Sana mabalin. Isu na lang. Tabayat amang mangeg ko ti saplit ti daluyon iti kadaratan. Jakmat malapdan alagipan ti amin. Ngamin, ti daluyon ti agpaay nga instrumento. Tapno malagip ko day dinasamit anapalabas. Si kamot, Misty. Di mo ka di maiyuray inton Lunes ti ibagam? Inawagan nakpailaan. Kaya't ko lang amin na ipakamo, nga adan to sorpresa kan ka, Dan. Ha? Anya ngay dayta? Maamang tumatlaan Anya? Imawag ka lang arudan, di mo paila ibaga. Sorpresa nga, Rod. Ay na, di kamot maawatan. Basta, sorpresa. Oh, anyat araramidam? Agrubrubuata kon amapan iti trabaho. Imbagak mutkin ka. Saan ka di? Wan gayam. Alang arudan, di kan singaan. Aganat ka, ha? Bye! Bye, Misty. Ay, anya laki din ni Misty. Nakayayat mo't dahi agayim ko. Oray anya ti aramidan. Diyak makaturog. Diyak mat amo na anya ti makagapo. Wano? Gapo ta di pala simrak ni Nana si Mang dito si Letmi. Iso ajak mat makaturog. Rumarak man pa'y ket di dito si Letmi ka ni Nana si Mang. Amangan mo't no dakit di pa iring-ring pas na. Nakababain mo't nga dakon dito si Letmi ang nakailad. Ngam agtrabaho pa'y lagayam ni Nana si Mang. Isa rumarak ket di dito. Naulimak mo dito Ayan. Ni. Dayjay mo't gayam ni Nana si Mang. Kasarsarita na mo't gayam ni Senyora. Adala siguro na patagapagsarsaritaan da. Agsubli aklaangan iji si Ledmi. Di yung manaklunan Nana si Mang. Amok. Kinasarita na kayo ni Mama. May papan ka ni Papa. Isokas tati bagbagayo kanya kita. Albert Barok, siyak tinagkarikan ni Mamam at tulungak nga agpalawagkan ka, maipapan ka ni Senyor. Nana si Mang. Amumet ada kayon ti pamilyak. Jakmet kayat nga agnanayon nga da saan nyo apagkinkin na awatan. Ikagkagumakbot na awatan ti amin kat, Nana si Mang. Katamoyo dayta. Ikagkagumak nga isubli ti sigo da panagraham. Kan panangidulok itamak. Nga misumit agar aramid iti wagas. Tapno malapdan dayta.
Anya ti kayat mo asawan, Barok. Ado dagitar aramiden na jak kayat, nana. Kas kumay ti panangi manipulano iti biyag ko. Kas lamat na naman ti bukod ko panunot, gapoy ti kas jengar aramiden na. Barok, pampanunutan na laeng ti pagsaya atam. Nagbidot ka, nana si Mang. Tatagpayso. Tilang bukod na nga interes ti pampanunutan na. Ha? Misty? Anya ter aramidem dito eh. Adda imat ko amakan. Alas Jason iti agsapa. Amangan numabisin ka. Misty. Kwa. Mabalin ka di apastra ka nakpaidan. Oh, anya pala ter aramidam iti ayan tiri daw. Irikap mo tagdanggay ta amangan. Jak pala nagarmusaraan niya tapno ammom. Pasensya ka dito'y dagos ko, Misty. Nailat. Pudno? Ngam ammom? Nasinop ka gayam talaga. Uray na ilat to'y ayan mo. Nasinop. Siguro adda kayan ayat mo nga umay agdaldalos dito'y anya. Ni, awan ti kayan ayat ko, Misty. Oh, kayat masawan? Si kalaang tagdaldalos dito eh. Day tatipod no, Misty. Ala, yag mo nga ron ti imot mo. Tasya akong ti mangisagana. Kasla na puyatan ka, kumpadre. May palagip tinapalabas, Fausto. Anya ti kayat mo sawan? Iti kadak iti igid ti baybay iti rabii. Impalagip ti uni ti dalloyon tinapalabas. Isuadyak nakaturog. Pampanunutom ka di may papan ka ni Luisa. Jak ilibak. Ay, kumpadre. Kunak mano di mon kayat alagi penpay. Jak inggagara. Imbagak matangkan ka. Impalagip dagiti dalloyon tinapalabas. Laika balasang ko. Apa yun? Anyat ko amon. Mamin ano ka di adalusam ti swelo to'y balay dagiti amot ah. Nana, Itay pa'y lapal-paliiwan ka. No jak agbidot. Maikatlon adaras adaldalusam to'y swelo. awan nga minan ti aramida, Nana. Nalpas kong dagiti trabaho. Matlagayam. Aginanakamot ah. Ha? Ay, mabutengak. Amangan no makita da nga awan ti aramida. Laika balasang ko. Saan ama iparit ti aginana ditoy? Anya ka kadi? Nana, No awanen ti aramidam, aginana kamot ah. Ulitak, di mo abuswan ti bagim. Amangan no agsakit ka. Oh, anya pa'y lang ang ter aramidam. Kunak man no kuyo ganak. Apay adi ka matlag palasan. Kwa, Misty. Makita mo to yan ko. Bachelor's pad. Aday tatiban nyo. Siyempre, agdi ko sak kumapay mo't sakbay arum muerta. Gayam. Ay, pasensya ka na. O sige, orayan ka nga rod ijay lugan. Noo, kailangan ka. Apay kit din na saan? O sige, orayan ka ha? O sige nga rod. Karti nga ma. Kaslakit din ibababak ti dignidad ko iti kastoy nga aramidak. Ngam sige lang. Sana bale. Tano agbaligi kat kukwakton ni Albert. Masulit to amin dagitoy as sakripisyo. Anyatar aramidan na dita? Basta kilat adiptang dito Brad. Ita, kapilitan ako yogag arumwar. Awan ka nung amin kadwana.
Apay nga ro danaskin nga yawag mo pailangan kanyak ti amin, Dan. Respeto, Brad. Jakat nga dama ko ng kanya. Anya kakit din na ya. Amok ti kinataom. Iso nga awan ti parikot iti dayta. Agyaman ang karod. Alang aro din. Tama nga numatagtakanan nga gurura ijay lugan na ni Misty. Bye. Bye. Nasayat mo't kit di. Nagsiningid na Misty kandan. Barang no ni Dan tagbarin a solusyon iti parikot ko. May papan iti plano dagiti dadakkel mi kan ni Misty. No kasta, kumpadre, umay kamat no rabi? Apay kit din nasaan. Nasayat mat, tapno marik na mat tinaim nas arik na. Iti kadata dito'y adiso. Panyero, Kitag lang no niya ti makunam. Apaman na mapadasam ti bagbagakan ka, anagpaydu maarik na. amom panyero. Adalang iti panunot mo dayta. Nga ta? Hmm, Sapay la kuma takastang agpaiso, kumpadre. Sapay la kuma. Simple matla, ti papaaramid ko. Saan ka di, Laika? Wen, senyora, Namnamaag ang maaramid mo iti hosto dayta. siya kundi makaamo, senyora. Apaman na malpas mo dayta. Isarunumton adalusan dagiti sapatos ko. Nalawag ka di? Matungpal, senyora. Alangarudan, Rogyamon. Wen, senyora. Rugyakon nga aramidan daytoy. Ta isarunok tun adalusan dagiti sapatos ni senyora. Sa dino ti papanam, iho. Adala pa siya kagayam, mama. Aganad ka. Ang mga noan yan tumanladitan ti mas-mastrek mo. Mama, di kagdanag. Awan ti mading aramidak. Palpalagipan ka laang, iho. O sige, mama. Mapana ko. Sigurado apambarlaang ni Albert nga danapatag a tao apasyaran na. Ngamamok, adalakit di pampanunutin na nga aramidan. Tapno mapanagnakan na, nupod no ti amin nga impakada ni Amado kanyak. Dayjayon ni Albert. Pimanawan ti anak ko. May sa ti babaunan nyo dito balayo, Misty? Wen, nabayagan ababaonan mi ni Nana Viring. O bingak pa'y lady. Kas matlakin ni Nana si Mang A, ababaonan dati takaridad. Bakit mo't abalasang? Saan? Adda pamilya na. Iso asaan nga stay dito ni Nana Viring. Manipod alas 7 iti bigat, aging ka iti alas 7 iti rabi. Mabaling gayam ti kasta. Mabalin ah. Kas iti agbalin tumat at trabahom, iti may sa negosyo ni Papa. Anya di ko nam, Misty? Nangagmumat, Dan. Imbaga kon kin ni Papa, nga ikan na ka iti trabahom iti may sa negosyo mi. Agtrabaho ka iti oras anawaya ka. Iti kasta, maasikasong matlaang ti panagadal mo. Misty? Tulong ko kan kadayta, Dan. Kan kas pagsubad ko matan, gapo iti naaramidam para kada kami. Kini Albert. Saan nga gawid ita ni kumpadre Fausto? Umiyan ka numat dito karidad. Kasta ka di. Wen, kayat namat ti makarelax. Kaya't mo asawan, karugrugila ang ti renovation, nga makaparelaksan ti agyan ditan. Naidumduma nga na talaga ti ambience dito karidad. Amumeten, igid ti baybay, makapasalibukag itirik na. Nagmayatan no kasta. Talaga, met. Sa nabale, apaman na malpas ti renovation, agkukuyog tayo nga umay ditoy. Iti kasta, mapanagnagan nyo ti bagbagak. Ha, Oh, apay, karidad. baliwag kan ti umawag, Amado. Bye. Oh,
Pinutod ng tisaritaan mi. Agam, apay nga ta. Anya tinapasamak. Wano. Agat atap manan ni Caridad. Di mat imbagakkan kang aramidam iti hosto ti trabahom, Laika? Senyora, Wan ka awan itay. Ngam anya ti inaramid mo. Kita man nadadaalan day tanginginaan na sapatos ko. Diyak ingagaras. Senyora, ikisayo langan iti sweldok ti bayad na. Danga! Di mo amon humano ti gatad ti dinadaol mo. Anya ti mapasamak ken ni Laika iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan adenggan ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti mat direksyon ken musika June Ribotazo. Computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.